بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، цул тӀаьхьа дӀадаханчу дарсехь хӀокху Китабут-Тавхьиди дешан хьалхе йийшира вай. ХӀинца Китабут-Тавхьид, ша Китабут-Тавхьид, цуьнан шархь дӀадолор ду вай. Китабут-Тавхьиди, АллахӀ цхьаъ вар дуьйцу жайна ду хӀара. وقول الله تعالى, иштта сийлахь везачу АллахӀан дашах дерг дуьйцу: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Ас кхоьллина дац жинаш а, адамаш а сайна Ӏибадат дайтархьама а бен. وما خلقت, ас кхоьллина дац, الجن, жинаш а, والإنس, адамаш а, إلا ليعبدون, цаьрга сайна Ӏибадат дайтар дуьхьа а бен. موضوع هذا الكتاب. ХӀокху жайно дийца леринарг, хӀокху жайно дийца юьхьар лаьцнарг, мавдуӀ боху, дийца леринарг боху ду, дийца юьхьар лаьцнарг боху ду. موضوع هذا الكتاب. ХӀокху жайно дийца леринарг хӀун ду хьуна аьлчи, بيان التوحيد, тавхьид довзийтар ду. الذي أوجبه الله, АллахӀа ваджиб дина тӀедиллина долу, على عباده, шен лайшна. وخلقهم, цо уьш кхоьллина долу, لأجله, цунна дуьхьа. Иштта хӀокху жайно дийца леринчух ду хьуна وبيان, довзийтар, ما ينافيه, цуьнца цхьаьна ца догӀург. Хьаьнца? Тавхьидаца. Цо элира, хӀокху жайно дийца леринарг тавхьид довзийтар ду хьуна, АллахӀа шен лайшна тӀедиллина долу, цунна дуьхьа АллахӀа лайш кхоьллина долу аьлла. Иштта кхин хӀун довзуьйту хӀокху жайно? وبيان, довзийтар ду хьуна хӀокху жайни чохь, ما ينافيه, цуьнца цхьаьна ца догӀург, тавхьидаца цхьаьна ца догӀуш дерг, тавхьидан дуьхьал дерг, тавхьид дохош дерг, من الشرك الأكبر, доккха ширк. أو ينافي كماله الواجب. ХӀокху жайнахь довзийта лерина ду хьуна, оцу тавхьидан ваджиб долу, лардар ваджиб долу кхачамалла дуй, и дохош долу хӀума, أو المستحب, иштта хӀокху жайни чохь дийца лерина ду хьуна, оцу тавхьидан лардар мустахьаб долу хӀума. Яъни, хӀокху жайни чохь хӀун довзуьйту боху цо? وبيان, хӀокху жайни чохь довзуьйту хьуна, ما ينافيه, и тавхьид дохош долу хӀума, дерриг дохош долу хӀума. Дерг тавхьид дохош дерг хӀун ду? من الشرك الأكبر, доккха ширк ду. Цхьаъ ду хьуна. ШолгӀаниг, أو ينافي كماله الواجب. Оцу тавхьиди лардан дезаш долу кхачам болуш хилар дуй, цуьнца ца догӀуш долу хӀума а довзуьйтур ду хьуна. أو المستحب, оцу тавхьиди лардар мустахьаб долуш долу хӀума дуй, цуьнца цхьаьна ца догӀуш дерг довзуьйтур ду хьуна боху. Вуьшта аьлчи, тавхьид дохош долу хӀума а довзуьйтур ду хьуна, كماله الواجب олу, оцу тавхьиди лардар ваджиб долу дуьззина и латтадар дуй, цуьнан дуьззина хилар лардар дуй, ваджиб долу. Иза а довзуьйтур ду хьуна, цуьнан лардар мустахьаб долу хӀума а довзуьйтур ду хьуна. МуьлхагӀа ду иза? من الشرك الأصغر والبدع. Кегий ширкаш а, бидӀаташ ду. КхидӀа. ومعنى كتاب. Китаб бохуш дешан маьӀна. كتاب مصدر كتب. كتب бохуш дешах схьаэцна масдар ду. كتب ша мади ду, цунах даьккхина масдар ду كتاب. بمعنى, цуьнан маьӀна جمع, гулдина боху ду. Китаб бохучун маьӀна جمع, гулдина боху ду. ХӀунда аьлла хӀокху китабах китаб хӀунда аьлла? والكتابة بالقلم, хӀунда аьлчи къоламца яздар جمع الحروف والكلمات, элпаш а, дешнаш гулдар ма дай. Яъни, ахь жайна яздечу хенахь хӀун до? Къоламца яздо ахь, элпаш яздо ахь, дешнаш яздо ахь. ТӀаккха дуккха а элпаш гуллахь а, дуккха а дешнаш гуллахь а, тӀаьххьара цунах китаб хуьлу. Ахь хӀара жайна яздечу хенахь элпаш, калиматаш гулдеш яздо дела, китаб аьлла кхунах. والكتابة بالقلم, къоламца яздар, جمع الحروف والكلمات, элпаш а, калиматаш яздар ма дай, цундела китаб аьлла хӀокхунах. ХӀунда хӀокху китаб чохь яздина элпаш ду, калиматаш ду. ХӀара дерриге китаб элпех, калиматех лаьтташ ду-кх. والتوحيد. Тавхьид бохург مصدر وحده, и цхьаъ вина бохуш дешан масдар ду. وحد бохуш долу мади дуй, цунах даьккхина масдар ду. أي, тавхьид бохург хӀун ду? جعله واحدا, и АллахӀ цхьаъ вина бохург ду. والمراد به هنا, хӀокху жайни чохь, хӀокху декъехь тавхьид бохучух лууш дерг إفراد الله بالعبادة, Ӏибадат цхьана АллахӀан дар ду. إفراد الله, цхьана АллахӀан дар ду, بالعبادة, Ӏибадат. وخلقت элира-кх цо. وما خلقت الجن والإنس олучохь خلقت аьлла. الخلق, халкъ бохург, هو إبداع الشيء, иза хӀума кхоллар ду, хӀума юкъадаккхар ду, من غير أصل, хьалха хилла а доцуш, ولا احتذاء, цхьаннах тера а доцуш. Яъни, хьалха хилла а дац иза, я цхьаьнга хьажа а хьаьжна, цунах терниг кхуллур ду аьлла кхоьллина а дац иза. الخلق бохург هو إبداع الشيء, хӀума кхоллар ду, хӀума юкъадаккхар ду, من غير أصل бохург, хьалха хилла а доцуш долу, ولا احتذاء, я цунах терниг дан а доцуш долу. ليعبدون элира оцу аятехь, шена Ӏибадат дайта кхоьллина ша адам, жин аьлла. العبادة في اللغة, меттан маьӀнехь Ӏибадат бохург, яъни Ӏибадатан ши маьӀна ду-кх, шарӀий маьӀна ду цунна, лугӀави маьӀна ду цунна. Ӏибадат бохучунна лугӀави маьӀна ду, шарӀий маьӀна ду, дуьххьала цунна лугӀави маьӀна олуш догӀу. العبادة في اللغة, лугӀатехь Ӏибадат бохург التذلل, хьаставалар, والخضوع, муьтӀахь хилар бохург ду. ЛугӀатехь Ӏибадат бохучун маьӀна тазаллул, худуъ, хьаставалар, муьтӀахь хилар ду хьуна. وشرعا, шарӀехь хӀун ду иза? اسم جامع, чулоцуш цӀе ю иза, Ӏибадат бохуш долу дош, اسم جامع, шена чулоцуш дош ду иза, لما يحبه الله, АллахӀана мел дезаш долу хӀума а, ويرضاه, АллахӀ реза мел волуш долу хӀума, من الأقوال, олуш долчу дешнашах хуьлийла, والأعمال, я еш йолчу Ӏамалшах хуьлийла. الظاهرة, башхалла яц хьуна, цу дешнех, Ӏамалех гуш долу дешнаш, гуш йолу Ӏамалш уьш елахь а, والباطنة, цу дешнех, Ӏамалех къайлаха дерг и далахь, гуш доцург и далахь, доцца аьлча, وشرعا, шарӀехь Ӏибадат бохург اسم, цӀердош ду хьуна, جامع, шена чулоцуш, لما يحبه الله ويرضاه, АллахӀана дукха дезаш, и реза волуш мел долу хӀума, من الأقوال والأعمال, дешнашха, Ӏамалшха, الظاهرة والباطنة, гуш дерш, гуш доцуш. Захира бохург, яъни оцу акъвалашха, гуш долу акъвалаш, гуш доцу акъвалаш хуьлийла уьш, тӀаккха аӀмалашха, гуш йолу аӀмалаш хуьлийла уьш, гуш йоцу аӀмалаш хуьлийла уьш. АллахӀана дезаш, АллахӀ реза волуш долу хӀума хилчхьана, акъвалашха, аӀмалашха, бен дац уьш, захир дерг хилчи, батӀин дерг хилчи, и дерриг шена чулоцуш дош ду хьуна Ӏибадат. والمعنى الإجمالي للآية, оцу аятан доцца маьӀна вай дича, أن الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа, أخبر, дуьйцу оцу аятехь, أنه ما خلق الإنس والجن, ша адамаш, жинаш кхоьллина ца хилар, إلا لعبادته, шена Ӏибадат дайтархьама а бен. فهي بيان, АллахӀа довзуьйтуш ду цигахь, للحكمة في خلقهم, ша уьш кхолларе Ӏалашо. فهي بيان, оцу аятехь билгалдеш ду хьуна, للحكمة, Ӏалашо, бахьана, في خلقهم, уьш кхолларе. فلم يرد منهم ما تريده السادة. АллахӀана оцу шен лайшкара ца лиъна элашна лууш долу хӀума, من عبيدها, шайн лайшкара. АллахӀан лайшкара лиънарг хӀун ду? Оцу аято билгалдеш ду-кх, цара АллахӀан Ӏибадат дар ду-кх. فلم يرد منهم. АллахӀана оцу лайшкара лиъна дац хьуна, дезна дац хьуна, эшна дац хьуна, ما تريده السادة من عبيدها, элий буй шайн долахь лайш болуш болу, царна оцу шайн лайшкара лууш дерг. ХӀун ду царна шайн лайшкара лууш дерг? من الإعانة لهم. Шайна гӀо дар ду-кх, بالرزق, ризкъ лахарца, ризкъ даккхарца, والإطعام, дуург мерг шайна латторца. Яъни, цхьана лайш, цхьана элаш шен долахь лайш хилча, оцу элашна оцу шен лайшкара лууш дерг хӀун ду? Оцу шайн лайш болх бар ду-кх, ризкъ даккхар ду-кх, шайна дуург цара латтор ду-кх дуй, АллахӀана ца лиъна иза. АллахӀана лайшкара лиънарг цара шена Ӏибадат дар ду. وإنما أراد المصلحة لهم. Баккъала а, АллахӀан лайшкара лиънарг оцу лайшна маслахьате долу хӀума ду. Шайн долахь лайш болуш болчу элашна оцу шайн лайшкара шайна маслахьате долу хӀума хила лаьа. ТӀаккха АллахӀан хӀун лаьа? وإنما أراد المصلحة لهم. АллахӀан муххале оцу адамашна шайна диканиг лаьа. Шена хӀумма а ца оьшу цунна оцу адамашкара. Я ризкъа а ца оьшу, я цара хӀумма шена даавар а ца оьшу. АллахӀа царна Ӏибадат дар тӀедиллина царна маслахьатан, царна дикан, царна пайден. ومناسبة الآية للباب. И аят хӀокху бебаца догӀуш хилар агӀо, яъни и далийна долу аят дуй хӀокху бебехь, и хӀокху бебаца догӀуш хилар агӀо юьйцур ю цо хӀинца. ومناسبة الآية للباب. И аят хӀокху бебаца догӀуш хилар агӀо. أنها تدل, оцу аято вайна гойтуш хилар ду-кх, على وجوب التوحيد, АллахӀ цхьаъ вар ваджиб хилар. Яъни, баб муха дара вай? كتاب التوحيد аьлла ду-кх, Дела цхьаъ вар дийцича жайна ду аьлла. ТӀаккха оцу бебин цӀерца догӀуш ду и аят, адам, жин сайна Ӏибадат дайтархьама бен ца кхоьллина аса. ДогӀуш ду. Оцу бебан иза كتاب التوحيد, АллахӀ цхьаъ вар дуьйцу жайна ду хӀара, иза маьӀна оцу аят чохь ду. Цундела и аят оцу бебаца догӀуш ду боху цо. ومناسبة الآية للباب, и аят кху бебаца догӀуш хилар агӀо. أنها تدل, оцу аято гойтуш хилар ду-кх, على وجوب التوحيد, АллахӀ цхьаъ вар ваджиб хилар. الذي هو, и тавхьид бохург, إفراد الله بالعبادة, Ӏибадат цхьана АллахӀан дар ду хьуна. إفراد الله, АллахӀ цхьаъ вар ду хьуна, بالعبادة, Ӏибадат цу цхьаьна дарца. لأنه, хӀунда аьлча АллахӀа, ما خلق الجن والإنس, адамаш, жинаш кхоьллина дац, إلا لأجل ذلك, цунна дуьхьа а бен, и Ӏибадат шена дайтар дуьхьа а бен. КхидӀа, ما يستفاد من الآية. Цу аятах схьадовлуш долу пайданаш. ما يستفاد من الآية. Цу аятах вай схьаоьцуш долу пайданаш. Хьалхарниг. وجوب إفراد الله بالعبادة, Ӏибадат цхьана АллахӀан дар важиб хилар гойту оцу аято, хьанна тӀехь, على جميع الثقلين, шина а йозаллийна. الجن والإنس, адамашна а, жинашна а, ثقلين боху, шина а йозаллийна боху ду. ШолгӀаниг хӀун гойту оцу аято? بيان الحكمة, Ӏалашо хӀун ю а довзуьйту оцу аято, бахьана хӀун ду а довзуьйту цо, من خلق الجن والإنس, адамаш, жинаш кхолларе. بيان الحكمة من خلق الجن والإنس, адамаш, жинаш кхолларе Ӏалашо а йовзуьйту оцу аято. КхоалгӀаниг. أن الخالق, вай кхоьллинарг хилар гойту оцу аято, هو الذي يستحق العبادة, Ӏибадат шена дан хьакъ верг, دون غيره, кхиниг цхьа а воцуш, и шена дан хьакъ, ممن لا يخلق, хӀумма а шаьш кхоьллина а йоцуш болу. ففي هذا رد, оцу аято харц беш бу хьуна, харц хилар гучудоккхуш ду хьуна, على عباد الأصنام, жӀаршна Ӏибадат деш берш а, وغيرها, иштта кхийолчу хӀумашна Ӏибадат деш берш. ففي هذا رد боху, رد бохучун маьӀна хӀоккхахь харц хилар гучудоккхуш ду хьуна боху ду. ففي هذا رد, оцу аято харц хилар гучудоккхуш ду хьуна, муьлш харц хилар, على عباد الأصنام, жӀаршна Ӏибадат деш берш, وغيرها, иштта кхиболу кхечу хӀумашна Ӏибадат деш берш. ХӀунда аьлча харцонца деш ма буй цара Ӏибадат. Бакъонца Ӏибадат дан йиш йолуш верг цхьа АллахӀ бен вац. Оцу аято ма боху: «ما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Шена цхьанна Ӏибадат дайта бен ца кхоьллина ша адамаш, жинаш, тӀаккха кхечу хӀумашна Ӏибадат деш берш, харцонца деш бу-кх шаьш деш долу и Ӏибадаташ. ДоьазлагӀниг, بيان, оцу аято довзуьйту вайна, غنى الله سبحانه وتعالى, сийлахь, везий, цӀений волу АллахӀ хӀумма а оьшуш ца хилар, عن خلقه, шен халкъера, وحاجة الخلق إليه, дерриг халкъ цуьнга хьашт хилар гойту цо. لأنه هو الخالق, хӀунда аьлча кхоьллинарг и ма вай, وهم مخلوقون, ткъа адамаш цо кхоьллина ду. ПхоьалгӀаниг, إثبات الحكمة, хьикмат хилар тӀечӀагӀдо оцу аято, في أفعال الله سبحانه, сийлахь везачу АллахӀан белхашкахь. Хьажал, сийлахь везачу АллахӀан белхашкахь хьикмат, цхьа мудрость, хьикмат хилар гойту цо. ТӀечӀагӀдо оцу аято. ХӀунда аьлча адамаш, жинаш кхолларе хьикмат хӀун ду АллахӀан? Ӏалашо хӀун ю цуьнан? «ليعبدون» аьлла цо, шена Ӏибадат дайта кхоьллина ду аьлла. ТӀаккха адамаш кхолларехь а, жинаш кхолларехь а долуш долу цуьнан хьикмат, бахьана, Ӏалашо цаьрга шена Ӏибадат дайтархьама ду. ТӀаккха цо кхоьллина долу адамаш, жинаш من أفعال الله, Делан белхаш ма дуй уьш, тӀаккха оцу Делан белхашийн хьикматаш ду-кх. Шайха элира тӀаккха матнангахь, аят далийра цо, хьажал, Китабу ттавхьид, АллахӀ цхьаъ вар дуьйцучу жайна ду хӀара, وقول الله تعالى, иштта сийлахь везачу АллахӀан дашах дерг дуьйцу дакъа а ду хӀара аьлла, аят хьадалийра цо, «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Цул тӀаьхьа боху цо, «وقوله», оцу АллахӀан хӀокху дашах дерг дуьйцу дакъа а ду хӀара. «ولقد بعثنا», баккъала а оха вахийтина, «في كل أمة», массо а уммате, «رسولا», элча, «أن اعبدوا الله», дӀакхайкхаде аьлла, АллахӀан Ӏибадат де, «واجتنبوا الطاغوت», тӀагӀутах букъ тоха, тӀагӀут Ӏад йита, тӀагӀутах дӀа а къаста аьлла. Оцу аятехь элира цо, «بعثنا» аьлла. Цуьнан маьӀна хӀун ду? «أرسلنا» бохург ду, оха бахийтина. «كل أمة», массо а уммате бохург, «كل طائفة», массо а тобане бохург ду, «وقرن», хӀора бӀешар чохь бохург ду, «وجيل من الناس», массо а нехан тӀаьхьене бохург ду. «كل أمة» бохург, «كل طائفة وقرن», массо а тайпане бохург ду, массо а тӀаьхьене бохург ду, «وجيل من الناس», иштта нехан массо а чкъорре, чкъор бохург поколение бохург ду. طائفة тоба ю, тоба. قرن тӀаьхье ю, جيل поколение ю. «كل أمة» аьлча, «كل طائفة», массо а тобане элча вахийтина, «وقرن», массо а тӀаьхьенаший, адамаший тӀаьхьенаш, цаьрга а элча эхийтина, «وجيل من الناس», нехан и чкъорнаш дуй, поколенеш, цаьрга а эхийтина. Цо элира оцу аятехь «رسولا» аьлча. «الرسول», расул мила ву? «من أوحي إليه بشرع», шега АллахӀа шарӀ доссийна, «وأمر بتبليغه», и дӀакхайкхаде аьлла, омра динарг ву-кх. Оцу аятехь элира цо: «اعبدوا الله», АллахӀан Ӏибадат де аьлла. Цуьнан маьӀна: «أفردوه بالعبادة», Ӏибадат цу цхьанна де бохург ду. «أفردوه», цхьаъ ве иза, «بالعبادة», Ӏибадат дерриг цунна дарца. «واجتنبوا», элира цо оцу аятехь, цуьнан маьӀна: «اتركوا», Ӏад йита бохург ду, «وفارقوا», дӀакъаста бохург ду. Яъни «واجتنبوا الطاغوت», тӀагӀутах дӀакъаста, тӀагӀут Ӏад йита. «الطاغوت», тӀагӀут бохуш долу дош, «مشتق من الطغيان», тӀугъян боху дашах схьадаьккхина дош ду. ТӀугъян боху хӀума Ӏанар, хӀума совдалар боху маьӀна долуш дош ду. ТӀугъян боху хӀума совдалар, хӀума Ӏанар. «وهو», и тӀагӀут бохург, «مجاوزة الحد», дозанал тӀехвалар ду. «فكل ما عبد من دون الله», цундела АллахӀан дан дезаш долу и Ӏибадат шена мел деш верг, «وهو راض بالعبادة», нагахь Ӏибадат шена дарна и реза велахь, «فهو طاغوت», иза тӀагӀут лоруш ду хьуна. Цундела хьажал: «فكل ما عبد من دون الله», АллахӀна а ца деш, и АллахӀан дан дезаш долу Ӏибадат шена мел динарг вуй, «وهو راض بالعبادة», нагахь санна и Ӏибадат шена дарна и реза хилла велахь, «فهو طاغوت», иза тӀагӀут ю хьуна. Шайна Ӏибадат дарна реза боцчарна а цхьаьна деш ма дуй наха Ӏибадат. Ӏийсана а деш ду наха Ӏибадат. Амма Ӏийса реза ма ваций шена Ӏибадат дарна. Ӏийсас АллахӀан де ма баьхна Ӏибадат, Ӏалайхиссалам. Цо цхьана АллахӀан де ма баьхна Ӏибадат. ХӀоккхахь тӀагӀут лоруш верг мила ву? Ша реза а волуш, шена Ӏибадат дойтуш хилларг, шена Ӏибадат дарах там хуьлуш, и шена дича хаза а хеташ Ӏийнарг ву. المعنى الإجمالي للآية. Оцу аятан жамӀан маьӀна. Оцу аятан жамӀан маьӀна. أن الله سبحانه, сийлахь волчу АллахӀа, يخبر, дуьйцуш ду, أنه أرسل في كل طائفة وقرن من الناس رسولا, ша нехан хӀора тобане а, ерриг тӀаьхьенашка а элчанаш бахийтина хилар. يخبر, дуьйцу цо, أنه أرسل, ша бахийтина хилар, في كل طائفة, массо а тобане а, وقرن من الناس, нехан ерриг тӀаьхьенашка а, رسولا, элча. ХӀун аьлла бахийтина цо уьш? يدعوهم, и нах кхойкхуш, إلى عبادة الله وحده, цхьана АллахӀан Ӏибадат даре а, وترك عبادة ما سواه, и воцчунна деш долу Ӏибадат сацадаре а, ца даре а, дитаре а, وترك عبادة ما سواه, и воцчунна Ӏибадат ца даре а. فلم يزل يرسل الرسل, АллахӀа хаддаза элчанаш эхийтина, إلى الناس, нахана тӀе, بذلك, и дахьаш эхийтина-кх цо уьш, тавхьид дахьаш. منذ حدث الشرك, ширк юкъадаьллачу хенахь дуьйна, ширк доладеллачу хенахь дуьйна, في بني آدم, Адаман тӀаьхьенехь, في عهد نوح, Нухь-пайхамар заман чохь, إلى أن ختمهم بمحمد, царех тӀаьххьарниг Мухьаммад вуй, صلى الله عليه وسلم, и ваийтуш тӀекхаччалц. فلم يزل يرسل الرسل إلى الناس بذلك. И дахьуш, хаддаза нахе элчанаш эхийтина Дала. منذ حدث الشرك, ширк доладеллачу хенахь дуьйна, في بني آدم, Адаман тӀаьхьенехь, Адаман тӀаьхьенан юккъехь ширк доладеллачу хенахь дуьйна, маца доладелла? في عهد نوح, Нухь-пайхамар заман чохь доладелла. И доладеллачу хенахь дуьйна элчанаш эхийтина Дала, إلى أن ختمهم بمحمد, тӀаьххьара царех Мухьаммад ваийтина, и пайхамарал, и элчаналла кхочушдаллалц, дерзадаллалц. إلى أن ختمهم, и пайхамарш, элчанаш бахкийтар дерзийна цо, чекхдаьккхина цо, بمحمد, Мухьаммад ваийтарца, صلى الله عليه وسلم. مناسبة الآية للباب. И аят хӀокху бебаца догӀуш хилар агӀо. أن الدعوة إلى التوحيد, Дела цхьаъ варе кхайкхар, والنهي عن الشرك, ширк ма де алар, هي مهمة جميع الرسل, берриг элчанашийн коьрта декхар хилла ду, коьрта Ӏалашо хир ю, وأتباعهم, иштта царна тӀаьхьабевзачеран Ӏалашо, коьрта декхар хилла а ду. Хьажал. أن الدعوة إلى التوحيد, тавхьиде нах кхайкхар, والنهي عن الشرك, ширк ма де алар, هي مهمة, مهمة бохург Ӏалашо ю бохург ду, коьрта декхар ду бохург ду. هي مهمة جميع الرسل وأتباعهم. Иза берриг элчанашийн, царна тӀаьхьабевзачеран Ӏалашо хилла ю хьуна. ما يستفاد من الآية, оцу аятах схьаэцна долу пайданаш. Оцу аятах хӀун пайданаш схьаэцна? ХӀинца кхидӀа хӀокхо дуьйцу. أن الحكمة, Ӏалашо, бахьана, من إرسال الرسل, элчанаш бахкийтарий, هي الدعوة, даӀват хилла ю хьуна, кхайкхар хилла ю хьуна, إلى التوحيد, АллахӀ цхьаъ варе. أن الحكمة من إرسال الرسل, элчанаш бахкийтарий Ӏалашо, هي الدعوة إلى التوحيد, нах тавхьиде кхайкхар хилла ю хьуна, والنهي عن الشرك, ширк дитаре нах кхайкхар хилла а ю хьуна. Яъни, элчанаша бахкийтаре Ӏалашо, цуьнан хьикмат, цуьнан бахьана нах тавхьиде кхайкхар а, ширк дитаре кхайкхар хилла ю хьуна. ШолгӀаниг, оцу аято гойту вайна, хӀун гойту? أن دين الأنبياء واحد, берриг пайхамаршийн дин цхьаъ хилла хилар гойту цо. وهو, церан цхьаъ хилларг, إخلاص العبادة لله, Ӏибадат цхьана АллахӀан дар, وترك الشرك, ширк Ӏаддитар хилла. أن دين الأنبياء واحد, пайхамаршийн дин цхьаъ ду хьуна. وهو, цу массеран дин, إخلاص العبادة لله, дерриг Ӏибадат цхьана АллахӀан даре нах кхайкхар хилла, وترك الشرك, ширк Ӏаддитаре нах кхайкхар хилла. وإن اختلفت شرائعهم, церан шарӀаш тайп-тайпана хиллехь, церан Ӏибадаташ, Ӏамал еш дуй, уьш тайп-тайпана хиллехь а, Ӏибадат цхьана АллахӀан дан дезаш хилар тӀехь, ширк дан йиш ца хиларна тӀехь, массеран дин цхьаьна догӀуш хилла церан. КхоалгӀаниг оцу аято вайна луш долу пайданаш. أن الرسالة, Дала стигалара охьабаийтина болу кхайкхамаш буй, хаамаш буй, уьш عمت كل الأمم, дерриг умматашка а кхаьчна хьуна. وقامت الحجة, бехказло дӀайоккхуш долу тоьшалла дӀа а хӀоттийна хьуна على كل العباد, берриге лайшна. قامت الحجة, хьуджат дӀахӀоттийна а яьлла хьуна على كل العباد, берриг лайшна. Яъни, динах дерг хазаза цхьа а вац-кх, элчанах дерг хазаза цхьа а вац-кх, عليه الصلاة والسلام, ислам динах дерг хазаза цхьа а вац-кх. Массаьрга дӀакхаьчча-кх иза. Къуръанах дерг хазаза цхьа а вац-кх. Яъни Дала, سبحانه وتعالى, баийтина болу и хаамаш дерриг умматашка а дӀакхаьчча-кх. ДоьалгӀа хӀун пайда бу оцу аятехь? Оцу аято гойту вайна عظم شأن التوحيد, тавхьид болх дукха боккха хилар, وأنه واجب على جميع الأمم, иза дерриг умматаш тӀехь ваджиб хилар гойту оцу аято. ПхоьалгӀаниг, في الآية ما في لا إله إلا الله, оцу аятехь гойтуш ду ла илахӀа иллаллахӀехь долуш долу ши рукн, من النفي والإثبات, дацаре дар а, даре дар а. Ши дакъа ду-кх цунна, ла илахӀа аьлчи нафю ду, дацаре дар. Исбат аьлчи, иллаллахӀ боху исбат ду, иза даре дар ду. И бохург ду, ла илахӀа, цхьаллиг цхьа Дела ма вац аьлла, нафю до-кх ахь, Дела хилар дацаре до-кх ахь, отрицать до ахь, тӀаккха иллаллахӀу, АллахӀ воцург олий, исбат до ахь, исбат бохург даре дар ду. Цхьа а Дела ма вац, АллахӀ воцург олий, исбат до ахь, исбат дар нохчийн маттахь даре дар, тӀелацар, къобалдар, тӀечӀагӀдар ду. فدلت, цо гойтуш ду, على أنه لا يستقيم التوحيد, тавхьид нисдала йиш йолуш ца хилар, إلا بهما جميعا, оцу тавхьидехь и шиъ а хӀума цхьаьна кхетчи а бен. Нафю, исбат. وأن النفي المحض, деккъа Деле хилар дацаре дарх, ليس بتوحيد, иза а тавхьид дац хьуна, والإثبات المحض, АллахӀ Дела хилар деккъа и даре дарх, ليس بتوحيد, иза а тавхьид дац хьуна. Яъни, وأن النفي المحض боху цо. Цхьа а Дела вац аьлла Ӏад Ӏий-кх хьо. Нафю ди-кх ахь, отрицать ди-кх ахь Деле хилар. ليس بتوحيد, тавхьид ма даций иза. Ахь АллахӀ волуш хилар тӀечӀагӀдаллалц. والإثبات المحض, деккъа исбат ди-кх ахь. АллахӀ хилар тӀечӀагӀди-кх ахь, кхиболу Деле хилар отрицать ца ди ахь. ليس بتوحيد, иза а тавхьид дац хьуна. Цундела и нафю, исбат ший цхьаьний хила дезаш ду. Цхьа а цхьа Дела ца хилар дуй, иза дацаре дар, отрицать дар ду, тӀаккха цул тӀаьхьа тӀаьххье исбат, АллахӀ хилар даре дар ду. И шиъ а цхьаьна кхетар дуй, и шиъ а цхьаьна кхетчи бен тавхьид нислуш дац. Тавхьид чӀагӀлуш дац. Нисделла дӀахӀуттуш дац. وقوله, иштта сийлахь везачу АллахӀан дашах дерг дуьйцу дакъа а ду хӀара: وقضى ربك, хьан Дала омра дина, ألا تعبدوا, Ӏибадат ма де аьлла, إلا إياه, Ша воцчунна. وبالوالدين إحسانا, иштта ден-нанна дика хила аьлла омра а дина цо. Къада элира-кх цо, къада бохучун маьӀна хӀун ду? Амара боху маьӀна ду цунна, ва васса боху маьӀна ду цунна. Ва къада боху дош дуй оцу аятан юьххьехь долу, цунна амр дира боху маьӀна ду, весет дира боху маьӀна ду. وقضى ربك, хьан Дала амр дира ала а йиш йолуш ву хьо, وقضى ربك, хьан Дала весет дина ала йиш йолуш ву хьо. ألا تعبدوا إلا إياه, Ша воцчунна Ӏибадат ма де аьлла. АллахӀа амр дина, весет дина. والمراد بالقضاء هنا, кхузахь дуьйцуш долу и къада дуй иза, القضاء الشرعي الديني, динах, шарӀах болу сацам бу. لا القضاء القدري الكوني, дуьнен чохь хила а, къадарангахь билгалдина а долу къада дац. ربك элира цо. وقضى, весет дина, амр дина, ربك, хьан Дала аьлла. Ар-Рабб мила ву? Ар-Рабб هو المالك, да ву-кх, المتصرف, дерриг кхиош верг ву-кх. الذي ربى, кхобуш верг ву-кх, جميع العالمين, дерриг Ӏаламаш, بنعمته, шен ниӀматаца. Оцу аятехь элира цо: «ألا تعبدوا إلا إياه», ша воцчунна Ӏибадат ма де аьлла, весет дина, омра дина цо аьлла. Ай, вуьшта аьлча, омра дина цо: «أن تعبدوه», шена Ӏибадат де, «ولا تعبدوا غيره», ша воцчунна Ӏибадат ма де аьлла. «وبالوالدين إحسانا», иштта цо омра дина ден-нанна дика хила аьлла. Ай, вуьшта аьлча, хӀун ду цуьнан маьӀна? «وبالوالدين إحسانا» бохург. «وقضى», хьан Дала весет дина-кх, омра дина-кх, «أن تحسنوا بالوالدين إحسانا», ден-нанна чӀогӀа дика хила аьлла. «كما قضى أن تعبدوه», шена Ӏибадат дарца омра дина ма-хиллара, «ولا تعبدوا غيره», ша воцчунна Ӏибадат ма де аьлла, омра дина ма-хиллара. المعنى الإجمالي للآية. Оцу аятан жамӀи маьӀна. الإخبار أن الله سبحانه وتعالى, оцу аятехь дуьйцуш ду, сийлахь везий а, цӀений волчу АллахӀа, أمر, омра дина хилар, ووصى, весет дина хилар, على ألسن رسله, шен элчанашийн маттанашкахула, أن يعبد وحده, шена цхьанна Ӏибадат де аьлла, دون ما سواه, ша воцучу цхьаннена а ца деш. Иштта, оцу аятехь дуьйцуш ду АллахӀа омра дина хилар: «وأن يحسن الولد إلى والديه», доьзалхочо шен ден-нанна дика дар, إحسانا, чӀогӀа. «وأن يحسن الولد إلى والديه إحسانا», доьзалхочо шен ден-нанна дика дар ала а мегар ду, доьзалхо шен деца-ненаца дика хилар тӀедуьллуш омра а ду оцу аятехь, بالقول, маттехула олуш долу шен дешнашкахь а, والفعل, деш долчу шен гӀуллакхашкахь а. «ولا يسيء إليهما», цаьршинна гӀо хила йиш яц цунна. «لأنهما اللذان قاما بتربيته», хӀунда аьлча цаьршимма кхиийна ма вуй иза, «في حال صغره», и жима волчу хенахь а, «وضعفه», и гӀийла волчу хенахь, «حتى قوي واشتد», чӀагӀвелла, андавелла и дӀахӀотталц. مناسبة الآية للباب, и аят хӀокху бебаца догӀуш хилар агӀо юьйцур ю хӀинца. ХӀун ю? أن التوحيد, и тавхьид, هو آكد الحقوق, уггаре а чӀогӀачу хьакъашха ду, وأوجب الواجبات, важибашха уггаре доккха важиб ду. Хьаял, оцу аято вайна хӀун гойтуш ду? ومناسبة الآية للباب. И далийна долу аят дуй матнанга, иза бебаца догӀуш хилар агӀо йийца валахьара. Оцу аято билгалдеш ду-кх, أن التوحيد, и тавхьид, هو آكد الحقوق, хьакъашха уггаре чӀогӀа хьакъ хилар, وأوجب الواجبات, важибашха уггаре доккха важиб хилар. لأن الله, хӀунда аьлча АллахӀа, بدأ به في الآية, и шен омра, шен весет оцу аятехь цу тӀера дӀадолийна, яъни шена Ӏибадат дар дуй, оцу тӀера дӀадолийна. لأن الله بدأ به في الآية, хӀунда аьлча оцу аятехь АллахӀа шен къамел тавхьид тӀера дӀадолийна, Ӏибадат шена цхьаьна дан дезаш хиларна тӀера дӀадолийна. ولا يبتدئ إلا بالأهم فالأهم, ткъа АллахӀа коьрта-коьртачунна тӀера бен долош дац. Хьалха-хьалхара долчунна тӀера бен долош дац. Яъни, цо гойту вайна. ХӀара баб вай дӀадолочу хенахь хӀокху беба цӀе хӀун яра? Китабут тавхьид, Дела цхьаъ вар дуьйцуш долу китаб дара-кх. Дела цхьаъ вар бохург Ӏибадат цхьана АллахӀана дар ду элира-кх вай, и воцчунна цхьанне Ӏибадат ца деш. ТӀаккха хӀокху аятехь дуьйцуш Ӏибадат цхьана АллахӀана дар ду. وقضى ربك, хьан Дала весет дина, ألا تعبدوا إلا إياه, ша воцчунна цхьаннена Ӏибадат ма де аьлла. ТӀаккха цо гойту вайна хӀара аят хӀокху долийна долу бебаца догӀуш хилар. ما يستفاد من الآية, оцу аятах схьаэцна долу пайданаш. Хьалхарниг, оцу аято гойту, أن التوحيد, и тавхьид, هو أول ما أمر الله به من الواجبات, АллахӀа омра дина долу важибашха дуьххьалера важиб хилар. وهو أول الحقوق الواجبة على العبد, лайна тӀехь важиб долу хьакъашха дуьххьалера хьакъ и хилар гойту оцу аято. Хьажал, وهو أول ما أمر الله به من الواجبات. АллахӀа омра дина долу важибашха дуьххьалера важиб ду и тавхьид. وهو أول الحقوق الواجبة, важиб долчу хьакъашха дуьххьалера хьакъ ду иза, على العبد, лайна тӀехь. ШолгӀаниг, ما في كلمة لا إله إلا الله من النفي والإثبات. لا إله إلا الله бохуш дашехь долу дацаре дар, даре дар маьӀна гайти вайна оцу аято. لا إله إلا الله ши дакъа ду-кх, لا إله цхьа дакъа ду, إلا الله ши дакъа ду. لا إله бохучу декъах нафью олу, إلا الله бохучух исбат олу. Оцу аятехь и нафью, исбат ду. Хьажал, муха ду оцу аятехь нафью, исбат? Дала боху: омра дина-кх, «ألا تعبدوا», Ӏибадат ма де аьлла. «ألا تعبدوا», Ӏибадат ма де аьлла цо, оццехь гойтуш дерг нафю ду, «لا إله», цхьа а Дела вац бохург ду иза. «إلا إياه», ша воцчунна бен аьлла-кх цо, иза исбат ду. Исбат ду. «إلا الله» бохучун маьӀна ду цо гойтуш дерг. ففيها دليل, оцу аятехь далил ду хьуна, على أن التوحيد لا يقوم, тавхьид нисдала йиш йолуш ца хилар гойтуш, إلا على النفي والإثبات, нафю, исбат шиъ нисдичий бен. نفي العبادة عما سوى الله, АллахӀ воцучун цхьаннена Ӏибадат дан йиш ца хилар, وإثباتها لله, иза цхьана АллахӀана дан дезаш хилар тӀечӀагӀдаллалц, كما سبق, хьалха вай билгал ма-дарра хьаелла. ففيها دليل, бах цо, оцу аятехь далил ду хьуна, على أن التوحيد لا يقوم, тавхьид нислуш ца хилар гойтуш, إلا على النفي والإثبات, оцу нафйанна а, исбатана а тӀедоьгӀна хилча а бен. Дацаре дарна а, даре дарна а тӀедоьгӀна хилча а бен. Нафи бохучун маьӀна хӀун ду? نفي العبادة, Ӏибадат дацаре дар ду-кх, Ӏибадат дан йиш ца хилар дӀакхайкхор ду-кх, عما سوى الله, АллахӀ воцучу цхьаннена а. وإثباتها لله, тӀаккха исбат бохучун маьӀна, وإثباتها لله, тӀечӀагӀдар ду, даре дар ду, дӀакхайкхадар ду, и Ӏибадат дан шена хьакъ верг АллахӀ хилар. КхоалгӀаниг оцу аято вайна гойту عظمة حق الوالدين, ден-ненан хьакъ доккха хилар. حيث عطف حقهما على حقه, хӀунда аьлча оцу ден-ненан хьакъ шен хьакъах хӀоьттина далийна Дала. Шена Ӏибадат де аьлла цо, цунна тӀаьххье ден-ненан дика хила аьлла цо. Хьаелла, عظمة حق الوالدين, ден-ненан хьакъ доккха хилар гойту оцу аято. حيث عطف, хӀунда аьлча Дала хӀоьттина далийна, حقهما, оцу ден-ненан хьакъ, على حقه, шен хьакъах. وجاء في المرتبة الثانية, шолгӀачу даржехь деана ду ден-ненан хьакъ. ШолгӀачу даржехь, яъни АллахӀан Ӏибадат дар даража дуьххьалера мартаба ю, дуьххьалера даржа ду, иза корта бу, цунна тӀаьхьа догӀуш ден-ненан хьакъ ду, ден-ненан хьакъ лардар ду. ДоьалгӀаниг оцу аято гойту وجوب الإحسان إلى الوالدين, деца-ненаца дика хилар важиб хилар. بجميع أنواع الإحسان, массо а тайпа диканашкахь цхьаьна. وجوب, важиб хилар гойту оцу аято, الإحسان إلى الوالدين, ден-ненан дика дар. Дика хилар ала а мегаш ду, дика дар ала а мегаш ду. بجميع أنواع الإحسان. Диканах лоруш долу массо а тайпанашца а дика дан дезаш ду цаьршинна. لأنه, хӀунда аьлча Дала, لم يخص نوعا دون نوع. ХӀара дика де, важа дика ма де аьлла, цхьа а дика къаста ца дина оцу аятехь. ЧӀогӀа маьӀна ду цунна, юха а хьовсур ду вай. وجوب الإحسان إلى الوالدين بجميع أنواع الإحسان. Дика мел лоруш долу массо а тайпа диканаш оцу ден-ненан дар важиб хилар гойту оцу аято. ХӀунда? لأنه لم يخص نوعا دون نوع. ХӀара дика де, важа дика ма де аьлла, цхьа а дика къаста ца дина цо. Цо гойту вайна дерриге диканаш оцу ден-ненан дан дезаш хилар. ПхоьалгӀаниг оцу аято гойту تحريم عقوق الوالدين, ден-ненан вон хилар, ден-нене ла ца догӀар хьарам хилар. Оцу тӀехь дарс дерзор ду вай, иншааллахӀ, вай бебах дисина долу дакъа тӀаьхьадогӀучу дарсехь чекхдаккха хьовсур ду вай. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.